Ini anak-anak saya suruh cari tuh. Kurang ajar benar-benar. Jadi pas saya geletakin tuh kamera, halo, pas saya geletakin kamera, kan saya tinggal tuh. Iya dirusakin, kurang ajar banget. Jadi tuh saya pikir masih still on, ya kan. Nah saya ngeliat dari kejauhan kan, nggak mungkin kan karena malam. Saya ngeliat dari kejauhan itu kamera itu masih nge-record. Saya nyantai, saya cari ini apa, daun buat ini kan, buat cebok. Pas saya balik lagi jadi nge-freeze di apa, di onin tuh nggak hidup. Nah ini mereka saya suruh cari guys, dia ke sendal aja lah. Dadang sama anak-anak kuda tuh lagi nyari mereka tuh. Kita sweeping. Pengajar. Mereka lagi nyari. Podcast Nina kapan Ki? Enak sih sore-sore ya. Cuman masalahnya sarananya ketinggalan saya. Gak bawa. Oh, kabut tuh. Iya. Mereka masih saya suruh cari ya. Tuh, ada tuh. Tuh, mereka lagi nyari kan? Tuh. Oh, mereka lagi nyari. Ngajar emang tuh. Oh. Sengaja mereka saya suruh cari. Iya. Oh, yang iPhone. Suwe banget itulah. Jadi jin tuh kadang nyebelin, gengs. Saya tuh mau kasih lihat dari dekat ya kan. Tapi lagi-lagi kita kan nggak bisa ngendalin hal yang gaib. Nggak ada manusia yang bisa ngendalin hal yang gaib, gengs. Tuh. Sekarang tempatnya udah dijadiin ini, gengs. Buat apa? Buat nanem sama petani. Jadinya kita nggak bisa ke hutan lewat sini lagi sekarang. Iya udah terang. Tuh. Udah terang jalanannya tuh. Iya udah jadiin kebun. Padahal nih tanah punya perhutani. Kalau nggak salah mereka tuh nyewa apa? Sialan. Makanya saya suruh sebar. Sarananya saya nggak bawa, geng. Sarana buat manggil, geng. Tinggalan di rumah. Nah saya baru sampai tadi pagi. Mereka masih belum nemu. Saya suruh nyebar tuh mereka tuh. Nyebar tuh, lihat tuh. Karena mukanya jelek banget tadi. Masa sih? Biarin aja lah. Nah ini tuh lagi dicari sama mereka tuh. Mereka tuh lagi nyari, gengs. Karena tiba-tiba ngeblank. Ini saya ganti handphone ini.
Masih dicari sama mereka tuh. Tuh. Masalahnya kegedean. Ketemu nggak tuh setan? Setannya ketemu nggak? Hah? Nggak ada. Mana tuh setan? Insya Allah ketemu. Ya. Itu setan kan bisa ngilang coy. Nah kita bisa apa? Panggil gimana mereka tuh? Sampai ngelibatin orang-orang sini tuh. Berdua tuh. Datang sama orang sini. Siap. Coba cari lagi sampai ketemu tuh. Oke, tadi kenapa live-nya mati pas Aki lagi kencing? Nah itu dia kan tadi saya jelasin. Nah dari jauh itu masih kelihatan nge-live. Nah setelah itu saya lihat dari kejauhan kan saya cari daun tuh sama air buat nyeka, buat bersih. Itu masih dalam kondisi on. Ternyata pas saya deketin itu udah nggak ada, tapi di video itu masih ada gambarnya nge-freeze. Nah saya pencet-pencet tuh nggak bisa. Makasih manje. Langsung dikasih modal gue sama manje Daus. Kristiana, makasih. Hati-hati Ki Kodok ya. Saya udah nggak pakai sepatu. Kalian takutin mah kodok, jangan gitu dong. Kasih Putri. Oh batu setannya lari kemana itu? Nyari setan tuh gampang-gampang susah ya. Ki, jin bisa makan nggak Ki? Bisa, jin bisa makan. Selangkangan Ki, ya ilah selangkangan. Seneng amat main selangkangan. Yang suka main selangkangan, coba deh datengin McD, datengin KFC. Pasti ditanya, mau paham mau dada. Jin itu bisa bikin manusia sakit. Bisa. Kemarin itu kan saya jabarin. Terus saya sendiri yang jadi korban, sampai bocor pala saya. Spill sendalnya Ki. Ayo, saya pakai sendal apa yo? Iya, jangan ngomong-ngomong kodok, ntar gue bad mood nih. Udah tahu saya parno sama begituan. Makasih dah. Alhamdulillah 200.000 lumayan. Buat beli tripod baru. Kepalanya gimana Ki? Nih, kepala saya tuh. Satu, ini dua. Yang bocor tuh yang ini. Yang ini cuman kan pertama kepala atas ya, yang apa? Yang apa namanya? Yang ditimpuk. Malah ini yang parah. Ih, brokolinya guys, masih tetap cakep kok. Ih,
Emangnya kita cowok apaan dibilang cakep? Yang ngomong cowok lagi. Ih, Rumpita deh. Kangen lah, cuman mereka kan punya pekerjaan masing-masing. Jadinya biar itu berjalan. Setannya barbar kemarin mas, setannya tawar. Iya, setannya kurang ajar. Beraninya main timpuk-timpukan. Nimpuknya pakai batu lagi. Udah pakai batu, pakai lampu bolam yang panjang, pakai pipa, kabel, apa aja ditimpukin sama dia tuh. Bener-bener jahat dia tuh. Tuh jadi setan tuh jahat. Kita kerjain Dadang aja. Kita kerjain Dadang aja kalau gitu. Kita gendam Dadang. Gimana? Setuju nggak? Ki Insomnia kapan live lagi? Masalahnya saya nggak punya tim, gengs. Kalau kemarin kan ada Jo, ada si Fai. Nah, sekarang cuma si Dadang doang. Kita kerjain Dadang ya. Kita kerjain Dadang. Setuju, ayo. Kita kerjain apa nih Dadang nih? Mumpung dia nggak dengar. Kita kerjain dia. Kasihan amat kita Dadang dikerjain. Panggil itu nenek. Lah ini mereka lagi nyari, gengs. Tuh, mereka tuh nyari. Nyari tuh nenek. Sama Dadang juga lagi nyari nenek. Dia lari. Nah, belum. Apaan? Hah? Di mana? Ah, lu jangan bercanda lo. Serius? Di mana? Belum dikerjain dia udah lari, gengs. Tuh saya tanya keluar. Hah? Mana, Dang? Ah, halu lu, pohon pisang itu. Pohon pisang, petot. Halu. Lu kan lagi nyari begituan, ngapa lu yang lari? Harusnya kan dia yang lari. Kasih Selvianto. Lumayan, dapat 222.000. Mana tuh nenek? Woi. Soalnya kalau saya teriak, kasihan tetangga, guys. Bangun nanti. Oh, denger nggak suara? Denger nggak suara? Mereka masih nyari, ya. Tuh, ada suara, guys. Tuh, denger nggak? Saya nggak pede nih, nggak pakai sepatu. Kalau dia muncul, larinya nggak kenceng saya. Kasih. Tuh kan, ada suara, gengs. Tuh, ada suara. Hey, hey. Tuh kan, denger nggak? Ayo sini lu. Nah sekarang udah nggak ada nih suaranya. Tadi hey, hey. Nah. Denger nggak? Noh tuh, di sini, gengs. Seputaran sini nih. Pertanyaan apa? Tuh, denger nggak? Mana ya?
teriak-teriakan itu. Tuh, daerah sana tuh. Tapi nggak kelihatan wujudnya, geng. Iya, apalagi saya di sini. Jelas. Kesurupan di gunung, cara mengatasinya gimana? Prayoga tanya, Ki. Kesurupan di gunung sama aja halnya seperti kesurupan pada umumnya ya. Apapun yang kalian bisa dan kalian yakini itu sebagai obat, itu akan menjadikan obat, gengs. Tuh. Jadi, kalau saran saya, bacain doa, walau anna Qur'anan suirat, bihil jibbalu au kutiat, bihil ardu au kuliba, bihil mauta balilaih amru jamnya. Itu 7 kali, gengs. Pencet jempol kakinya. Insya Allah tuh. Nah, itu dia yang saya cari. Tuh. Karena saya melorot lagi. Tuh. Suara terus. Nih, tadi dia duduk sini. Siapa? Wait. Siapa sih? Muncul sih. Muncul sini. Siapa lo? Hah? Mana lo? Tuh, suaranya dari tadi, guys. Saya mau naik ke atas. Takut, gengs. Gak pakai sepatu saya. Makanya. Tadi kan dia muncul sana tuh. Ya kan? Muncul seputaran situ tuh. Apa itu? Langsung melorot pada gue. Sialan, pas banget di kuping, gengs. Kampret. Dah. Nggak ada. Cuman suara-suara doang loh. Aduh. Sama pagi saya. Pas banget lagi ngepen begini, kayak wak gitu loh. Sialan, mental gue dijatoin sama suara begituan, kampret. Iya. Biar kata dia setan, dia udah tua ya. Umurnya udah ribuan tahun lah kita. Baru beberapa. Enggak, saya gak lari. Ih. Oh, lu nyari jadi kucing. Saya tuh gak lari, gengs. Olahraga malam, gengs, biar sehat. Ngapain sih takut-takutnya mau begitu-gituan, gengs? Gak perlu, gengs. Percuma saya buatin kalian tayangan begini kalau kalian masih takut sama yang begituan. Asu.
Enggak. Itu setan habis kekenyangan, habis makan seblak. Tuh guys, setannya nyaru jadi kucing tuh guys. Tuh lihat tuh. Tuh, itu tuh. Tuh kan. Salah satu bentuk jin yang bisa merubah bentuknya jadi sosok binatang. Hilang lagi. Enggak lari. Ini kan tanjakan, gengs. Ya kan tuh, tanjakan. Kalau saya jalan pelan-pelan tuh capek. Keselak tuh setan. Tuh, ini kan turunan tuh, gengs tuh. Kalau turunan ya, kita jalan pelan-pelan begini, enak. Turunan. Nah, kalau dari ujung ke atas sini, itu kalau jalan kita capek. Kasih minum air ke setannya. Aduh. Daripada kasih setan, mending gue yang minum. Enggak, siapa yang kaget. Lumayan nih. Kalian tuh emang paling-paling ya. Kalau saya terintimidasi sama setan, paling seneng nyawer. Kalau saya nantang-nantang setan, boro-boro disawer. Tegang kalian nontonnya. Giliran setan keselak, mulai disawer gue. Aduh, paling-paling ente. Kadang-kadang di belakang nggak takut banyak orang tuh. Tuh masih ada orang tuh. Nah gitu dong kayak manje daus. Nggak pakai ngeliat saya lari-larian. Langsung. Nanya aja yang mana yang nanya. Kan hiburan lihat Aki lari. Iya, kan saya kasih hiburan buat kalian ya. Kalau saya berani-berani aja nggak seru, guys. Ya kan? Kampret. Astagfirullahaladzim. Tuh kan gue nyemplung. Ngajar. Dah. Siapa yang takut? Hari gini takut. Gak ada yang saya takutin, gengs. Ini lagi selangkangan. Gak tahu tangan saya melorot. Kasih. Kamu lihat, saya pikir udah tidur. Gue ditinggal sendiri. Ntar dulu. Buset, aduh. Handphone gue jatuh. Ya Allah, celana gue melorot tuh, guys. Astagfirullahaladzim. Celana gue melorot. Ntar. Lalu gue tinggal sendirian. Kan saya bilang juga apa? Celana saya melorot. Kurang jelas Ki penampakannya. Suwe bener. Itu bukan penampakan setan. Ular kepala licin. Saya masih nyariin. Enak kayak bilang takut, kagak. Gak ada juga tuh setan. Amin, Alek, makasih. Aks, Kaneci. Ini besok pagi nih dibersihin nih rumputnya, takut ada ular nih.
Suek banget tuh setan. Kampret. Nggak berani saya ke kandang kuda, banyak kodok. Soalnya di situ ada inian, ada kolam. Kenapa tuh dari lari? Dadang suka gitu, suka kayak orang ini, sekilo orang saon, guys. Nggak ada apa-apa lari. Ngeliat daun pisang dipikir ada perempuan rambut panjang. Hah, cemen Dadang.